khususnya di Kecamatan Kulo ini. Yang saya hormati dan saya muliakan ibu-ibu Ketua Majelis Taklim dan bapak-bapak, bapak kepala dusun, tokoh masyarakat, dan juga kepada tim media dari Susia FM dan sahabat dari NU. Jadi, yako wangkalingai judulna, temana acarata ye mahasiswa. Ini mahasiswa ini memahami Islam secara komprehensif. Jadi itu bahasa ilmiah. Tapi yako mi pabbicara Ogi sederhana. Makkeda pekko batewe pahangngi agama sellengnge nasibawai appahangeng sukku. Nah, itu saja intinya. Jadi meloki pahangngi sellengengnge nasibawai appahangeng sukku. Tapi dena magampang. Apalagi wettue melo upake sijammi. Jalammu gaji rojangi monri. Samanna de, setengana ni 5. Apa aga na melo igorengngi, engka mo pacaraku kenreka mangaribi. Jadi melo dampeng sijamma maccarama, tagorai moka matu ko setengana ni 6. Maki, sebelumna lau tettakengngi dua tellu masalah okko ilalenna agamae, iya engkae akhir-akhir ini menjadi perdebatan di kalangan agamawan. Nasaba iya wita keadaangnge makkokkoe, engka dua tellu pahang, makkedaki idi pahang baru, sitongenna de na baru, nappami nadapi kampotta. Engka pahang makkokkoe, iyana de na pole okko nabitta langsung sala maneng. Bettuangenna, iyami ruba nasappa kada kenri hadisana. Kembali kepada Al-Quran dan hadis. Jadi, itu pun namo yaleng ayatna, namo yaleng hadisana maderri to de natarima ko de nasicocok pahanna. Itu jadi iyana masalah makkokkoe, panitia tanakka iyaro makkeda pekko cara pahami asellengengnge secara utuh. Nasaba aja nakkeda i kembali kepada Al-Quran dan hadis, langsung Al-Quran, langsung hadis, sehingga mega tau barani tafsirkangi Korangnge, tafsirkangi hadis, tapi de nadapi ipaddissengenna. Nah, iyana mega bahaya makkokkoe. Iya ko tanniana insinyur maggambara, ai mega tu salah. Makkotiha. Iyana tanniana tukang batu mapparotes ko engka gaga ijama, megani tu bicara. Itu ampai pada ko masigi ijama, Pak, mega tannia tukang batu. Iyana tu namaderri mega ladda parotes. Jadi na tannia ahlinna na mapparotes, mubani susah itu. Iyana mega makkokkoe. Tanniana ahlinna agamae tafsirkangi agamae. Padahal iyaro agama sellengnge engka dua kitta, Korang sibawa haddesa. Niga tau yaleng, istilahnya yaleng otoritas okko Puang Allah Ta'ala sibawa nabitta untuk tafsirkangi. Nabittami sibawa tau panrita. Naiya yasengnge tau panrita de namagampang. Tania tau pura massikola agama, tania. Hanya bagian yasengnge tau panrita, asera paddissengeng nakuasai. Minimal dia menghafal 300.000 hadis Nabi. Naisseng topa nahwu saraf, balaga, ilmu ma'ani, kemudian dia tahu usul fikih, dia tahu ilmu fikih, kemudian ulumul Quran, dia tahu Al-Quran, hadis dan ulumul hadis, nakuasai maneng pa iyaro. Nappa wedding menafsirkan. Naiya makkokkoe maderri anak SMA mentafsirkan ayat. Nah, iyanatu namega tau masussa. Makie. Jadi iyana melo ipallempurengngi. Kemudian, iyaro yasengnge makkeagama tellu memang to tingkatan. Engka agama, istilahnya ajaran Islam yang dipahami, ajaran Islam yang diterapkan dalam tingkah laku. Engka to yaseng ipasellengi sininna sewwa-sewwae. Iya marejjingnge. Nasaba iya ko makkeda ipasellengi alewe ka keyakinan, iyana to massahada, na to massempajang, mappuasa, mappassu sekke, menre Makka ko mampui, sellenni iyatu, tanipi, taniapa to mateppe. Nappai selleng. Apa yasengnge asellengeng pangkaukeng, watakkale bawai. Jaji iyatu ampai ko makkeda yasengnge selleng sahada, sempajang, puasa, sekke, haji, selleng iyatu. Iyanatu ampai makkeda iyaro, iyana riaseng rukun Islam. Iyami ko rukun iman berarti teppe, okki atie monro. Iya teppe ri engkana Puang Allah Ta'ala, malaikatna, kitta'na, surona, kemudian hari akhir dan qada dan qadar. Jadi, iyaro yaseng teppe. Jadi, de tu naiya manenna tau massempajangnge, maddibolo na teppe ko atinna depa. Tapi, iya ko tau mateppe massempajang tu. Ya, makkiro. Kita paham ya? Jadi, iya ko makkeda te sempajang, puasa, berarti watakkale. Marejjing ipisahkan iye. Marejjing. Iyami ko makkeda ihsan, berarti marase-rase ni tu. Dalam pengaplikasian, engka tau panritata, degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Eto? Degaga sewwa-sewwa ri lebo'na tanae de napakkiasengngi. Tapi iyami tau pakkiasengngi makkoe tau matanre tongeng pahanna, tau bettue. Iyami ko nappai pikki ya gurui de. Pak bicara hukum mopi. Makkeda engkaga dasarna iyaro. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka bangkunna, napake mammusu, naleng ngaseng, napakkeasengi. Iyanatu nengka asenna Sulfikar, taseng tau to, tapi bangku miro. Iya. Bangku. Jadi, makoro Nabitta, nasaba magai. Semua sahabat, Sayyidina Ali engka asenna bangkunna. Nale maneng ngaseng. Magai nasaba makkeda iya bangkungnge makhluk. Idi makhluk mato. Tania makhluk mate, Pak. Sininna makhluk e massikkiri maneng. Jaji yalengngi aseng. Iya ko engka asenna mancaji paddoangengngi. Eto? Kan nama itu adalah doa. Okkoni monro he. Iyanatu ampai tau matoatta riolo. Tania je tau matoa biasa. Bettuanganna tania tau matoa makkeda tau matoa de nappahang. Iyaro tau matoa riolo, tau matoa walli. Apa iya memang to patamai selleng okko Indonesia, walli memang to. Pole Yaman. Saya baca buku itu, Arab koloni yang ada di Indonesia itu tahun 1600 sampai tahun 1800. Pamnya itu kan Al-Katiri. Iyanatu ampai sappani gare bicara Ogi engka gaya Katiri. Engka to? Katiri mandi. Katiri salah. Tasappani gare bettuanganna Katiri de tu gaga. Karena itu adalah suku. Iyanatu Al-Katiri adalah ulama cucunya Rasulullah dari lembah Siat, dari Yaman Hadramaut, itu yang memasukkan Islam ke Indonesia. Termasuk engka maneng tu idi. De tu ya, ya Sidenreng Rappang na ya ubicara. Kampotta na he. Nonroi tu walli, maccenne walli e. Seboddi. Katoko kibure ri Jabbaking e. Yawana aju itu, aju loppo itu ko ri Jabbaking. Kemudian, saya Karama, tala-talange. Itu Pak Malidrus, itu langsung dari Yaman. Jaji makkeda kamaki di selleng, selleng de, walli pasellengi tau matoatta riolo, tau matanre pahanna. Yopui di pak guru agama makkokkoe ustaz mani, ampai tuli to mappangewang. Namakkiro. Na iya ko walli matanre pahanna, bettuanganna malamungngi pahangnge, na matanre kasih sayanna, nappani malomo batena mappaguru agama. Iyopo makkokkoe sibalikangngi. Paccai-cairengngi, namadodo pahang, namarejjing. Gitu. Itu juga. Jadi, iya me upapahangiki jolo. Magi makkeda kau na pakke sipakke aseng to, beppai gare. Beppatai di Ogi e, appami tu pakkakkasa'na, iya ko tannia loka, kaluku, sibawa labbu, sibawa golla. Iyamitu. Loka engka toni daung yoko tu. Aga senna? Makkedaki barongko. Itu dari kata barokah. Itu bahasa Arab. Tapi lilata idi makeddo, makkedaki barongko. Padahal iyaro bahasa Arab dari kata barakah. Barakka. Ini yang orang tidak pahami, Pak. Makkedaki apang. Iseng-iseng apa to? Maega pabbalu kalau oye. Itu dari kata afwan. Itu bahasa Arab. Afwan. Barokah. Makkedaki tidi katiri salah. Tania katiri salah, al katiri sholah. Makkedani di katiri salah. Yang pa itu disalah-salah. Itu sebenarnya, iyaro sitongenna, Bu, itu asenna beppae, itu tau panrita malengngi nasaba mancaji paddongengngi, sehingga ko nanrei tauwe mancaji barakka, manrei buronggo, barakah. Mabbarakka. Iyatu makkedaki di suwella dari kata subhanallah. Makanya ikemmo najaji. Makkedai katiri mandi itu al-katiri min din. Itu semua bahasa Arab. Cuma idi nasaba leba koniro lilata makeddo. Namo aka ada de gaga. Sasa maneng. Akkada ha, ha kalle, ha lompo, ha maneng. Tapi makanjamo idi, magapa iyaro makkeda ija julzilatil ardu jilzalaha. Makkeda mokke di iza zulzilatil ardu zilzalaha. Engka lalo kampo de nakkeda iza zul, makkedani ija julzilatil ardu jilzalaha. Jadi, makkiro. Jadi iya gagaewe tania tau biasa. Makitu magana magana al-katiri as-shalah. Situ ampai katiri salah sokko yawana itu salat dan zakat. Sokko dari kata zakat. Ulukku itu. Jadi ini ilmu sebenarnya nalengngi tau panrita riolo, napakkeasengi sininna anre-anrena supaya ada nilai berkah di dalamnya. Cuma idi nasaba mabelani anre bamani deni paham. Isemo engka tu anre biasa maccaca, aga sana paso. Paso itu dari kata fasalli li rabbika wanhar. Itu makanya itu maccaca menre. Itu pada kubana masigie, itu pesan itu. Fasalli, makanya iya ko masjid tua, titai pangata'na, tellu susut tu. Di atas, kemudian turun sedikit, kemudian turun lagi. Pede loi, pede malebbai, tapi makkalatta samaneng. Magi na tellu susung, Islam, iman, dan ihsan. Itu. Jadi mudah dideteksi. Cuma maga idi, ide bettuanna. Iya ridi anak monri, yanre bamani. Taniana urusan. Tapi ketika dikaji, dikaji, iya tu ampai, namutu berra, Pak. Aga idi, makkedaki dua mitu ko tania werra, makkeda berra. Tapi iya ko namporang itu makkeda berra. Iya ko nanrei nanasui makkeda werra. Sisala tu. Magi nakkeda berra itu dari kata birrul walidain. Makanya ko engka tau mappabbotti nampori werra anakna lero polewe. Nasaba magai. Iyaro carong manittunna makkeda birrul walidain, mammagi-magi natturu lao ri dua tau pajajianna. Itu doa. Tapi orang salahkan toh. Iya, bare. Iya, ko napahang itu, Pak, luar biasa. Jadi itu ampai tau panrita riolo luar biasa itu ilmunya. Cuma di tau mena monre makoni. Macami manre mappasala. Ini. Magai nasaba dia mengislamkan semua makanan. Karena itu tahap ketiga dalam Islam. Pembuktian dengan benda. Nah. Dan itu Rasulullah, contoh langsung dari Nabi. Meka tanaiki, Pak, idi, Pak, Pak, galu manemmuki ko to? Engka gasanna bangku lampeta. Tale gasa bangku lampeta. Hah? Makkedani Pak Bela to? Pak ya Bela kami. Alengngi aseng. Alengngi aseng Sulfikar. Alengngi aseng. Nasaba iyaro bangkungnge napake Nabitta mammusu, bangkungnge napake Sayyidina Ali mammusu, nale maneng aseng. Nasaba nanggai dia adalah makhluk Allah yang juga berzikir, kasih nama. Makkiro. Tapi iya tidi biasa bangkutta. Iya mitu ko bangkutta riolo naseng gecong. Gitu. Mako mitu, asenna mi nasaba mallambai mako asenna yako. Itu yang banyak. Cuma mega mi tau nasalah pahami. Jadi ini tahapan Islam. Makanya ko meloki pahami sellengnge secara kafah, tidak secara amalia saja. Aja nakkeda sempajang banappa yaseng selleng de. Namu iya tu taneng-tanengnge napake aseng manetto. Nale manetto aseng. Iyanatu ampai mega aga-aga napatama, mammaulu ite patamani, bora luka patamani. Nasaba itu semua nilai. Engka maneng. Pada mitu minungnge, Pak. Idi minung biasa cica mi tongkana selesai. Tapi iya ko minung te ma bismillah nappa minung, cicang, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si ma bismillah, nappa si minung, nappa nabaca alhamdulillah, nappa si ma bismillah, nappa minung, nappa nabaca alhamdulillah. Taccicang mana nateggo, napattungkakang. Magampang memang, tapi aga barakka'na? Siapa yang melakukan itu, karena itu yang dilakukan oleh Nabi, maka selama air itu ada di dalam perutnya, maka dia terjaga untuk tidak melakukan maksiat. Itu barakka'na minungnge sesuai yang diajarkan Nabi. Maka daya nade natamamu mupattungkaki bismillah siba alhamdu, nabantuko nade mumappigau anu masalah. Itu ilmu-ilmu agama yang diajarkan para ulama. Jadi itu apa-apai, Pak, Bu. Maderri ka tu makkeda, aja tallupai wi tau panrita manengnge he. Na de ata selleng kene tania iye. Na iya mi appasellengi tau matoatta. Itu, tau matoatta na nasabari iya kene. Makanya itu Tenggaron, Kalimantan, mappammulai itu, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, kan natamai maneng iya tu. Iya ko pole Juppandang, Dato ri Bandang, itu yang mengislamkan Raja Gowa. Kemudian masuk muridnya di, dia bawa ke makkedami te, Sayyid Hashim. Tapi dipanggil dengan Tunggal Palanggang. Nasaba untami napake, aksana lumba-lumba napake lettu Kalimantan. Jaji lumba-lumba mi palettu Kalimantan, nasiai lumba-lumba ini pateka, pateka tasi. Di situ yang mengislamkan, napasellengi Ogie. Jadi itu rajana Kute'e, eppa Hindu yang pertama, kebawanya itu Ogi. Ah, itu ampai naruba asenna, mancaji Tenggarong. Tenggarong itu bicara Ogi, mancaji tanggana arungnge. Itu artinya silsilah kerajaan. Itu. Cuma mapabbicara Ogi mi tauwe. Iya. Makanya saya tu, Pak Bu, ko tama ka ko siddi kampong, tellu mi wakkutanang. Kega masjid, mana masjid tua? Mana orang yang pertama membawa Islam ke sini? Kemudian mana ulama yang masih menjaga kekhasan ilmu-ilmu ulama dulu di sini? Jadi itu tellu sappa. Iya ko engka makkeda ka koro iya tau panrita riolo, iya natu lawi magguru. Aku tana-tana. Ko makkeda iya patamai sellengnge, walli. De namungkin patama selleng ko tu tania walli. Engka kiburu'na dan itu terpelihara. De natollo mangillau-ngillau ko kiburu e, laomi bacangi Fatihah atau membaca tahlil, kemudian millauki barakka ku Puang Allah Taala. Eh, Puang, talengnga kasi barakka pada barakka engka talengnge tau panrita e. Begitu saja. Itu namanya tawassul. Iya miko makkedaki, "Oh, Puang anu," ae jadi masalah. Pa iyana mega idi neneta. Pura napabbotting anana, lo napassiara kuburu. Appona lo napassiara kuburu. Depa nadapi kiburu nakagora-gora. Nase, kena appomu pura pabbotting e. Aja mokke, aja musokkangi, aja mulasei ya. Mana ka tau mate me menre mekke appona. Iyana tu na mega, mega ni natamai sanro. Ah, okkoni tu sitonganna. Dari situ sitonganna sokko patanrupai, Pak, polo ko maneng mi tu. Deji tu nakkeda sokko, makkedami sekke. Iya ko de nakkeda sekke dari kata sukku. Sukku ni ga patanrupai. Magi nengka maridi. Matenna iya le warna, warna kudara. Mana iya mero eppae, bolong, pute, cella, maridi. Cella mewakili api. Maridi mewakili angin, padahal de hana maridi angin. Tapi iya mero nisseng pauro naseng maridi. Putewe, iyanatu mewakili wae, bolongnge wakili tanae. Iyaro watakkaleta pole ko mati ri pancaji. Pole ko mati apie, pole ko mati angingnge, wae sibawa bettuanganna. Iyatu sokkoe alemu je tu. Ah, iyatu eppa iya matotu, alifu tettong, haroko, mim sujud, dal tudang. Makkeda okina Ahmad. Niga iyaro Ahmad Nuru Muhammad? Iyako tettongi makkeda lipu, sipa'na apie tettong, sipa'na angingnge roko, sipa'na wae suju, sipa'na tanae tudang. Iyanatu makkeda Ahmad, iya mato. Iya mato sempajang. Apa iya sempajangnge tettong, roko, suju, tudang. Ahmad okina, yasengnge Ahmad Nuru Muhammad. Iyanatu makkeda yasengnge Nuru Muhammad, iyanaro pammulangi pancaji. Jadi iya mato sempajang, iya mato watakkale, iya mato Nuru Muhammad, iya mato kutu mallino. Iyanatu yaseng pahang iya sellengengnge, aja na alemu bawa tapi sininna alangnge. Makkiro, tapi marejji ku iyaro mitatta, mala saului matu. Kayaknya saya tidak terlalu bahas terlalu jauh. Kako miro monro, Babu. Jadi siangka maneng iya tu. Kako mitu Nuru Muhammad pammulangi pancaji. Iyanatu ampai tau matoatta riolo maponco bacana, ko memang tana tu salawa'mi. Meloi minung salawa'mi napake, de namalampe bacana, pa de metona mega baca napala. Anak monri to mana to pa massikolarani, megani napala. Metama masigi, Allahumma ftah li abwaba rahmatika. Meloi massu, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Meloi matinro, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Tapi to matoatta napala ga? Kade napala itu? Iyani Pak Guru, nasa duana mubaca. Iya ko de mo bismillah, salawat bawang no. Ko de mo bismillah, salawat na, me matinro bismillahirrahmanirrahim. Moto alhamdulillah. Metama masigi bismillah. Apa de ga napala lainna? Make to panrita daripada de mubaca. Tama bammo. Ayana tu nangka yaseng doa khusus, engka doa umum. Iya tu nalai pabbura salawa'mi. Magai, nabaca mami, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina." Nappa nawerrung ko pala limanna. Engka tu napabbicara ogi, Nuru Muhammad mabbura Puang Allah Ta'ala barakkaki. Mako itu cocok ni. De na salah. De na salah ro. Bicara ogi mi. Makkeda iya nengka gaga na Nabitta buraiwi paja tu. Iya ko Puang Allah Ta'ala nabarakkaki selesai persoalan. Jadi de na malampe bacana, tapi itarima doanna nasaba de na pabbelleang. Iyo po na monri pabbelleangi namo maka lampe doanna de to nitarima. Ya makkiro. Jadi, pole okkiro. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko meloki tarima doammu dua mi je tu. Jagaiwi pakkitammu, mujagaiwi timummu. Ko meloki tarima doammu. Tongan aja muka kita-kita. Muka si makkunrai lalo si nanyili. Iya. Iro, yang kedua, lillamu mujagai timummu. Aja muanre anre harangnge sibawa aja muabbicara belle. Iya ko mulle tahang iya tu itarima doammu. Makanya mega tu imang-imang riolo pade biasa-biasa. De nengka nasikolara, tapi iya ko engka gaga mi balu. Lao mi sapui alirinna bolana te makko nappa madde tarala iya tu. Engka. Magai, magampa bacana, salawa mi napake. Nakkeda pole ko Nuru Muhammad ipancaji, iya ko Nuru Muhammad de tu gaga tau caccai. Nasalawakini nappa madde, iya miro, maka ponco. Jadi, iya maneng mitu napake, Pak. Jadi, iya tu salawae istilahnya, maderri kati makkeda, senjata seluruh tempat. Na de to tu gaga, Pak, itarima langsung kecuali salawa. Namo bele-bele maka pujian mi te massalawa itarima to. Iya, tau panrita makkeda nengka tau namo kepuji-pujian mi massalawa itarima to iya tu. De to jauh meppajaiwi. Gili, gili mak mi tai jange. Ini makanya ilmu ini penting, Pak. Makanya, maderri kati ya, saya kemarin itu sama sibaka gurutta, tau panrita pole Jawa, saya temani ziarah kubur di Jakarta, anu, di Makassar. Keliling mulai dari Pangeran Diponegoro ke Datuk Ri Bandang, itu bincang-bincang. Banyak hal yang saya dapatkan, oh, ternyata begini. Ulama-ulama kita itu. Tuh. Jadi, iro masyarakat kuburu, jangan ditinggalkan. Iya tu makanjala ada tolo siaraki buru na wali ku wenni Jumat. Iya. Karena memang kan ada. Kan Nabitta makkeda, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya ulama kita itu ziarah di malam Jumat. Itu ampai papporkase wenni Jumat minalo mattareka. Pak manesseng kena lolonga kong. Makkiro. Jadi ini penting. Makanya, iyanatu ampai Pak Bu, deppana tau riolo dega palasai. Anre-anrena dega palasai. Selain karena memang steril, dan juga memang karena doa. Jadi makanja, makanja maneng sininna pokokna, idi tomani makkokkoe yang nggak biasa nih. Tapi engka bahayana, engka bahayana. Iya ko lesse i cedde pahanna tae, wae bahaya. Iyanatu ampai iya ko tau panrita pajokkai madeceng, tapi iya nasanro tamaiwi makasolang. Nah, iyanatu namaega sokko patanrupa napake maddakwa, naruntu i sanro napabbantu turuwae. Itu ni gare. Masalah ni tu. Masalah ni. Dupae napake massempajang, iya tu dupae, Pak, depa gaga sanro ko mai nengka memang tu dupae. Wettunna mopa Nabitta engka tau mate, nasuroi Nabitta mappatuo dupa. Supaya iyaro rumpunna dupae de nametadde baunna, de napada ko parfum, iya tu parfum e tadde baunna dan bisa ditekan. Iya ko dupa de nametadde baunna. Tattai toli mawangi dan itu bergelombang. Magi nawanginna, sitongenna harumannya yang dibutuhkan. Pak, makkeda Nabitta, iya tu malaeka'e napoji agaga mawangie, tannia rumpunna. Apa iya kene rumpunna, Pak, ajana nadupa tapatuo, motoro fixer banna tapajalang okke olona pintue. Tagassi akkatellu pannoni rumpu ilaleng. Okkoni tu namega tau salah paham. Nasarumpunna je tu dupae palettui. Padahal makkadami iya naddumpu na dupae, nangka baunna massu, dan tu napoji malaeka'e, na malaeka'e mitu catai sininna decengnge mupigau'e. Iya mitu mappalettu. Nalai sipolo, nasarumpunna dupae palettui. Salah-salah. Itu ni gare. Cedde bawang lessena. Ini ilmu yang harus dipahami, Pak. Jadi, iya tu iya, de upataddengi iya tu. Makkada mappatuo dupa. Memang ulama-ulama kita ko meloi mattarawe, mappatuo dupa. Magi nappatuo dupa? Nasaba salain de naddeppe namoe, malaika juga suka. Napoji malaika anu mawangie. Iyatu ampai Nabitta, namo 2 jam purana lalo, naissa te kada Nabitta pura lalo, kapangka mopi baunna. Onro serru'na Nabitta, parfumnya itu. Iya tosi makkunraie de nawedding. Iya wanginna makkunraie alena mi bammi mau pole lalengngi. De nawedding massui saliweng baunna. Pa engka haddesa podai, makkeda iya nengka makkunrai napparfum, naimmauwi na tannia muhrimna mimmauwi, tannia lakkainna, maka dosana iyatu makkunraie pada ko bersina sibawa itu tau mimmongi parfumna. Iyatu bahayana. De niatte makkunrai lo jokka, iattemmi mawangi ladda ko jokkai. Apa iya tu oroane ko engka mawangi tappa matanna mi tu. De nakkeda aga ro mabbo tappa matanna mi lala kinri pole. Makkitu. Tapahangi di makkunrai iya. Apa iya tu napura nawaccara matanni ana iya. Ko sori monri makkeda purani atu podappu, alena tomi atu makkaddo ganrusu memenni. Jadi ini penting. Jadi saya ingatkan nih, makanya di, iya tu minyak wanginna makkunraie nampak tapi tidak berbau. Makanya gincunna matanra tapi de nabbau. Iya to siaroanewe berbau tapi tidak nampak. Nengka roane mabbedda. Ega. Anu bacana iya tu ko matei. Huhe. Jadi ini, makanya saya wasiatkan ini, makkada, iya tu batena tau panrita riolo pahangi agamae, Pak, sukku memetto. Napakkeaseng maneng. Engka cedde takkalai wingerang. Apa iya hadi tu ko kampong-kampongnge ipake ha iyaro. Termasuk iya tu penentuan-penentuan hari. Makkeda engka esso makanja. Langsung nabali makkeda ko engka makanja berarti engka maja. Padahal de nakkoro, tannia essoe maja, Keadaangnge mi. Tapahang ya? Bara'na walengngi contoh. Kahe. Botolo. Iya ku iya botolo lai riseri wae rinung, makanja. Tapi iya ku liseri anggoro, botolo e ga maja atau anggoro e? Ha? Iya ko demo patapahangi walengngi contoh lain. Iya ko iyaro tola lorong ko ero engka suming mana lolo koro maka sekkang. Sininna tau laloe na toa mana bitina. Tapi iya ko iya tola siwalie de gaga. Aga maderri pau, makkeda aja mo koro lalo majati ero lalengnge, tennia lalengnge maja, assuemi patoa e koro maja. Tapahang ya? Ah, tau gettani rewa lokko agamae. Engka narampe alena pangulutta Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Ketau panrita yaseng Sayyid, iya ko makkeda Sayyid berarti Ara. Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi. Engka kitta naoki Kanzun Najah was Surur. Makkedai engka tu esso, hindari makkibua acara. Mappabbotting aja, sakang aja nokkoro. Bettuanganna sukura aja nokkoro, meko lette bola baru aja nokkoro. Meko mappatatto bola aja nokkoro, kega? Rabu terakhir. Makkedaki di cappu araba. Biasa ni engkalinga to? Apa nola paggalung yokko e. Dena gugu ko cappu arabai. Iyamiro idi kesalahatta, nasaba nasengnge Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi tau panrita loppo iye, pahikmah, makkeda iya ko esso arabana paccappureng uleng Safar, 320 sebbu abalana paturu Puang Allah Ta'ala pole Lauhul Mahfuz lokko lino. Itu pada Rabu terakhir bulan Safar. Tapi cicemmi sitaung, hanya di bulan Safar. Selain bulan Safar itu tidak. Iyo poi di sininna cappu arabae maja maneng. Okko di kesalahatta e. Tania to essona maja, tania essoe maja. Iyaro esso rabae terakhir bulan Safar makanja. Cuma kebetulan mi iyaro essoe massamangngi napaturunna Puang Allah Ta'ala balae pole langi'e, nassabari de nolai ta iyaro essoe, tania essoe de nolai. Tapi karena di situ ada bala yang diturunkan Allah. Pada idi makkeda kega tapitte. Meki mola iyaro engka sumasekkang. Patoa-toa. Tada lebih dihindari. Namo mani depa natoki tapi to lalo kamana jemmuki, lebbi mui lesse. Ah, makkitu. Makkeda lebbi mui ko aja mujamai. Kan makkiro. Itulah yang dipakai orang tua dulu. Cuma kadang idi jadi masalah. Nasaba de napalai makkeda uleng siaga ro yaseng sapareng. Ah, napake mana naseng pokokna sininna Rabu terakhir maja maneng. Napasalani tauwe, salah memangngi. Padahal dasarnya ini ada. Iya, Pak, iya tu wettu-wettu engka makanja, Pak. Iya ko Jumai. Makkeda te majako elei. De na majako elei, makanjami ko macawe majjuma tauwe. Tette 11 tu makanja, apa onronna inno malaekae pole langi'e untuk di hari Jumat. Tamakkiro. Makkeda monrinna tu Jumae mallisa lettu sebelum assara, cocok ni, apa assara pi narewa. Itu jadi, makkuami tu. Cuma demi napahangi, tapi makanya kalau dibaca semua hadis, oh, ternyata iya nanasengi wettu makanja e. Apa iya konnoi malaeka e, Pak, barakka. Engka gaga tataneng, insya Allah salama. Ko wettunna saba malaeka millau doangengngi. Iyanatu ampai engka dua wettu makanja ladde yonroi millau doang. Imonrinna subuh, patau tette 4 lah sebelum subuh, lettu imonrinna subuh, siba imonrinna assarae, lettu sebelum mangaribi. Tapi aja tausahakai ko macellani matanna essoe, pappisoi majjamae. Nasaba massu manenni jingnge ko tu. Untuk massompa, karena dia menyembah matahari. Yo puidi nappa manengngi massu anak darae, apa lai mita sunset. Lakunru. Itu nih kale. Padahal itu larangan dalam agama. Patamai anakmu, aja musuroi maccule ko macellani matanna essoe, sessa'mu aja mubiarkangi taggattung. Apa iya nadapi mangaribi sessa'mu, nonroi jing makkalicubbu. Iyanatu namaderri napake te mapeddi arona na langsung mate. Itu jin pakaian. Yatte memang makkadami tomatoatta riolo pemmali. Itu. Ini ilmunya sebenarnya. Engka maneng, Pak, tidak boleh sandar di daun pintu. Aja tasanre ko daun pintu karena itu menolak rezeki 40 hari. Aja tabukka jendelata sampai selesai, sudah asar sampai maghrib. Nasaba onrong nattama jingnge, nakunritu dalle'e, aja muasserri ko wenniwi. Iya ko meko masserri, lebih baik pole saliweng muserri lao laleng, aja mupapole laleng lao saliweng, karena malaikat rahmat akan keluar. Ka makkiro, biasa ka tau masserri pole laleng lao saliweng ko pintue to? Iya ko wenni tu dena pole laleng lao saliweng. Okku yolona pintue naserri lao laleng. Nappa napulung okko tu ilaleng, nasaba makkeda magai, de nassu malaikat rahmat e. Makkitu. Engka maneng tu paddissengenna, Pak. Aja muallulukangi wajuju mupakewe, magai, 40 essona dallemu itolak. Siuleng 10 essona. Ina tu ampe maderri engka tau mabbalu, nasa pura sije malomo-lomo dalle e, magi makunru-kunru si, nengka maneng pantanganna ijama. De niliseri bempai ko wenniwi, ibiarkan onrong wae lobbang, de na memang deceng itu. Itu ada, Pak. Imam Sarnuji, ko makanya kaka kitana, coba gare buka kitana Imam Sarnuji dalam kitab Ta'limu Ta'lim. 27 aga-aga kunrui dalle'na tauwe. Termasuk itu jakkae ko engka polo isinna nipake, de na memang deceng itu teh. Jakka sippo. Makkana maneng itu tomatoatta dulu pemmali. Padahal itu memang tidak boleh. Itu ampai tase'na Nabitta, siwak, kidi sikat gigi, jakka ilaleng, sibawa camming, sibawa cilla. Itu. Jadi begitu. Itu sunnah. Tapi aja na jakka polo. Kemana, Pak? Kemana ilmuna? Saya baru dapat toko manengi mala dasar. Bahkan kemarin saya ada itu di buku cetakan Lirboyo itu. Kemarin dosennya STAIN Bone kayak minta ke saya bilang, "Weh, taddampengi ka, Pak Kiai, saya tidak sempat beli." Pak, iya tiap makalasi ya. Ya kalau ka ko toko buku na manipi-nipi bo na hais. Lau baca lettu selesai napa de welliwi. Agana lau welli na lau ala ni paddissengenna. Iya bu mikirnya mi pake maroki, de na cocok ko de ni ala. Jadi ku baca na tas, ta 30 mi lampa, lau patemma ko tu. Ero tena temma na wissa ni kada yesa na lau taro ni kada na wala ni paddissengenna aja na welli bo na. Pak namu iya liris satoni. Tapi kemarin dia tanyakan, "Kenri bo ne, Ustaz?" Kamu maaf, saya kemarin itu kan di Pacitan ambil itu. Buka dan kecil bukunya, 40 mi lebih halaman. Itu santri Lirboyo kalau ndak salah yang menulis. Ini memang termasuk itu 10 Muharram. Kayak mana tuh? Melli passero, melli pattapi, melli passerring. Ternyata ulama kita dari dulu menyampaikan, iya nengka passerring muelli 10-na Muharram, mupasanre ko pintumu, mupangolo yasemu iyaro didinna, ko passerring didi, ko passerring gemma, mupunriase gemmana, ede nanre ko paremma. Iya to tu. Jadi, yokko maneng itu. Jadi, kita nih gare. Ulama-ulama kita dulu tahu. Apa ternyata kemarin Gus Qayyum, saya buka ceramahnya, ternyata iya tu 10-na Muharram, namo bere-berewe, ko tu mappuasa to. Namo bere-berewe, Pak, engka ko kitta e. Binatang-binatang pada waktu itu berpuasa sebagai tanda kesyukuran. Idi isuroki mappuasa, makkeda Nabitta tosi ko idi, iya ko ummakku mappuasa ko 10-na Muharram, iya dampengengi dosana sitaung. Sitaung. Iya ko mappanre ko 10-na Muharram, lai pappadai appalanna ko napanre sininna ummakku mappammula pammulanna lettu cappana. Makitu onroi ganna appalanna, iya tu ampai isuro te mappeca. Iya, peca aga? Peca pitung rupa to? Iyaro pitung rupa polokkui Nabi Nuh. Wattunna telleng lino, pitung rupa anre napenre ko lopinna. Na wettunna paja telleppa 10 Muharram, melo nasui cedde maneng mani. Nasaba ko maneng mani sunna pabbaressenna. Iyanatu nillau doang, "Eh, Puang, tapagennakanga, engkai wawakku melo manre na dena nasiaga anrewe." Turunlah perintah, sininna iyatu pitung rupae pappasipulungi. Nappa munasu mupegai uwaena. Najeppuni nappa naengka tu tellu lappa kokorangnge nabaca. Iyana nabaca tau panrita makkeda, "Iyako meloko mannasu, nacedde werre'mu namega tamummu, kemmui werre'e mubaca iyaro, katukko aya'e, nappa mupalenna, genna nanre tau iyatu." Demi paggurung iyaro. Ance tau sekke ki matu. Ah, iyatu napake Nabi Nuh. Magi na pitung rupa, nasaba pitung rupa memang to anre napaccio. Magi nancaji peca, nasaba mega tau memang anre nacedde mani. Sehingga isuro pegai uwaena. Iya kongka gaga inasu na mega uwaena, iyanatu mancaji peca. Tapahanni? Deni suroi mappeca, isuromi mappanre. Apa iyako mappanre okoro pada appalanna ko tapanre sininna umma'na Nabitta, mappammulai pammulangnge lettu cappa'na. Jadi, iya idi tau sogi aja tappeca. Magi pe na tau panrita nasuro te mappeca, apa iya peca e cedde modala'na. Cedde modala'na, iya nengka kaluku sibatu, golla cella dua batu, kemudian werre si setengah litere, lima tau dena puraiwi. Iyanatu ampe makkeda appeca'no, dena mega modala'na naweddikko mappanre. Memudahkan dalam agama. Itu. Makkeda magi na pitu, Ustaz? Padahal engka hadese Nabitta. Makkeda iya nengka anre limang rupani sigaru, mancaji lasani iyatu. Na limang rupa na, iyati ampai makitanga ka manre acara. Na de na limang rupa, pitung rupa ha. Iya. Padahal engka hadese Nabitta, iya na limang rupa na anre sigaru, dena natadde racunna tu. Dena nulle malabur. Begitu menghindari. Tapi de wattengi manre acara, anre muki haidi. Makku itu sitonganna, makanya ulama-ulama kita dari dulu itu paham. Tapi nisseng makkeda iya ku yattengi te mappeca mesa dena nappanre. Ah, sehingga napattarru. Mega to makkeda bid'ah, saba dena pahang. Iro? Jadi, dena ubahas si toleransi, Ustaz. Di, Pak, iya kumi bahas toleransi, napanrasaki. Dia udah api enre karena mangaribi. Makuye. Jadi, saya ambil istilahnya sederhananya begini. Makkeda, iya ko to magguru agama, aja mona tappa to mappasala ko depa nilolongeng. Itu satu. Apa iyaro najamae tau matoae riolo, deje tu nappa makkeda iyaro najamae makkeda najama bawa degaga, degaga paggurui. Cuma engkami lesse. Jaji iyana manessa nangka sisala agamae, aja memang taccuri. Tapi iyako de topa gaga makkeda isappai gare, aga hakikatna, cuma megami tu de napahangi. Najama bammi. Iyako wenni Jumae mappatuapi ku yawana adenna di. Iye. Matanra iyana wenni Juma, mappatuapi ni. Nappa mala agaga natario koro, golla kessi. Nancaji dupa, oli lasse. Apa mawangi mana iya tu? Nappa mappabbitau, nasaja musalemani boleh konni Jumaina, onrona turralla setang. Apa nattengi lao kajokka-jokka naonro boleh makanja ibadana. Paya ko wenni Jumai tabukkai pintunna langie. Makkiro, okkoni tu ampai isuro monro makkasiwiang, de nalo kajokka-jokka. Dena maja wenni Jumae, makanjami. Cuma natemi kajokka-jokka. Yopo namonre makkokko makkeda, "Wenni Jumae, wenni Jumae. Wenni Jumae to liami ro. Wenni Jumae naseng." Wah, liammi mena pigau. Iya, deh. Tapi de sana marigaga. Karena itu masih dibolehkan. Yaitu ampe termasuk yaitu berhubungannya, Pak Bu. Nah, tepat tentu tu agama, kenapa tentu? Iya ko tau panrita matika, engka memang to tu naisseng, imonrinna loro makanja ladde. Ko to melo jajiang angana na matturu sikola agama, akkibua imonrinna loro. Atau yolona atau imonrinna subuh. Apa iya nokko tu mulanro ananae natakko jaji, de mupassikola pesantren, alena meto memang pesantren. Iya nai monri naissa makkibbuai, iya ko muantara lo pesantren maderri lo yolo lettu bolana pangantarana. Jadi, iyana de mudidi tongang, yopo ko muakkibuai monrinna loro, de na marajing, malomo mupattuju. Nasaba siengka memangngi. Makkiro, akkatana. Ina tu ampai kehadesanna Nabitta, nasangapa ro makkeda kehadesan? Makkeda Nabitta, "Jika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, ketuk pintunya." Itu isyarat. Demi napallempui Nabitta makkeda okkoro makanja. Ini. Seko ni Rodi. Ye. Istilahnya, iya ko, iya meronna intinna ro, makkeda iya tu yasengnge agama, tania tu bassempajangnge. Namu iya tu anrewe ipatamai to agama. Namu iyaro jama-jamangnge ipatamai to agama. Iyanatu ampai, namo tu bolata idi ogie, de to tappada to tauwe. Magi nassegitiga pangata'na. Edo? Yopo atu bolana te natappa, natakipaturummi. Yopo idi bolata ogie tu nge makkohe. Nappa lirinna lima-lima, o de nappappa, magi na lima-lima. Itu lima waktu sholat. Anak kaddengnge tu degaga nabbali. Ganjil maneng. Namo tu tu nabba'na, iyako de nasera 11 atau 13. Tatanani gare paki bua bola juewe. Na tau panrita maneng podangnge pamage nasa iyako ganjil itu napoji Puang Allah Taala. Tappa iya nakkeda nasa iya nangka tau mabbola na 10 tu nabba'na maponco sunga tu. Napittaui. Namitau ladda mate. Ipaja. Makko itu. Ina pattungka maneng, nasaba iya namo Nabitta makko to, massempajang to mate ko, pagennai tellu sap. Itu ganjil. Jumlahna pagenna 40 tau. Pae ko 40 tau engka balli ciddi ko tu. Nakalipatan tuju tu manessa. Pitungngesso jajinna te akikaiwi. Iyako de mumampu okkoro pagenna tambai pi pitu. 14 okkoro muakikai. Iyako de nako 14 de mopa musempa, tambai si pitu. 21. Umuru'na nanae 7 taung suroi massempajang. Untuk menghadapi 7 tahun berikutnya, 10 taung barasai. Nasaba iya mupassami ko 10-na taung, malomoni tu najama ko 14. 21 taung, beranjak dewasa ni tu, lainni tu sipa'na. Tambai si 7 taung, selesai makkuliah. Itambai si pitu, berarti 40. Iyako 43 umuru'na tauwe, Pak, na de nasogi, makko lemmani tu namate. Okkoniro mala dasar. Ye, nareke tau panrita iya he. Makkada, iya nengka tau madeceng umuru 35 na madeceng,